Kisah menakjubkan karomah Habib Muhammad bin Husain al-Aidrus atau yang dikenal Habib Neon. Beliau masyhur disebut Habib Neon. Nama aslinya adalah Habib Muhammad bin Husain al-Aidrus. Nama Habib Neon bukanlah sebatas nama biasa, tapi itu sebuah nama yang berawal dari kisah menakjubkan betapa cahaya sang Habib memang luar biasa. Saat itu pada sebuah majelis di kota Surabaya, tiba-tiba lampu padam. Seketika keadaan pun menjadi gelap gulita. Padahal ketika itu para jamaah sedang khusyuk mengaji bersama. Tiba-tiba datanglah sepercik cahaya yang makin bersinar terang. Tampak sesosok lelaki memakai pakaian serba putih yang lengkap dengan jubah dan sorbannya berjalan menuju masjid. Beliau adalah Habib Muhammad bin Husain al-Aidrus. Seketika itu bagian dalam masjid terang benderang. Cahaya yang terpancar dari wajah beliau bisa membuat seisi masjid menikmati cahayanya. Semenjak itulah gelar itu diberikan kepadanya, dan gelar itu sekaligus memberi arti bahwa nasihat dan ucapannya menerangi hati para umat yang membutuhkannya. Nama lengkap beliau adalah Habib Muhammad bin Husain bin Zainal Abidin bin Ahmad bin Husain bin Mustafa bin Syekh bin Muhammad Mustafa bin Ali Zainal Abidin. Sampailah rantaian emas nasabnya hingga ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nama beliau adalah Muhammad al-Masyhur al-Aidrus. Beliau lahir di Tarim tahun 1902 Masehi. Beliau memiliki akhlak serta budi pekerti yang luhur. Setiap orang yang duduk di sampingnya pasti merasa bahwa dirinya adalah orang yang paling dicintai beliau. Beliau terkenal murah tangan dan menebarkan kasih sayang terhadap sesama. Parasnya elok, wajahnya enak dipandang, tutur katanya lemah lembut serta penuh dengan hikmah, dan selalu tersenyum bila bertemu siapapun. Beliau tipe orang yang pendiam, sedikit makan dan tidur. Waktu-waktunya selalu dipenuhi dengan zikir dan bersolawat kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di antara mujahadahnya adalah berpuasa selama 7 tahun dan tidak berbuka kecuali dengan 7 butir kurma. Pernah juga selama 1 tahun beliau tidak makan kecuali 5 mud saja. Aku juga senantiasa menguji nafsuku dengan mengikuti perjuangan mereka, salafun sholihin, tutur beliau. Setelah berhasil memancarkan cahayanya di kota Palembang, berpindahlah cahaya dakwahnya ke kota Pekalongan. Inilah awal mula pertemuannya dengan Habib Abu Bakar As-Segaf, Gresik. Dan disinilah pula beliau berguru ke Habib Ahmad bin Abdullah Al-Atos, dan beliau selalu mendampingi Habib Ahmad di setiap perjalanan dakwahnya. Setelah beberapa waktu menetap di Pekalongan, barulah beliau berhijrah ke Surabaya. Nama-nama guru beliau adalah Habib Muhammad bin Idrus al-Habsyi, Surabaya, Habib Muhammad bin Ahmad al-Mudhor, Bondowoso, Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf, Gresik, Habib Abu Bakar bin Umar bin Yahya, Surabaya. Semasa beliau berdakwah di Palembang, disitulah beliau memulai awal kisah rumah tangganya. Beliau menikahi anak dari pamannya. Wanita beruntung itu bernama Syarifah Aisyah binti Mustafa al-Aidrus. Dalam berdakwah, awalnya beliau merantau ke negeri Singapura. Setelah itu beliau menyeberang ke Indonesia, dan sampailah beliau di kota Palembang. Setiap malam Jumat beliau mengadakan pembacaan burdah di tempat tinggalnya yang dihadiri banyak orang. Beliau mulai merintis majelis burdah ini semenjak tahun 1950-an. Setelah menghabiskan waktunya untuk berdakwah dan mengabdi kepada umat, dalam usia 71 tahun pada 30 Jumadil Awal 1389 Hijriah yang bertepatan pada 22 Juni 1969 Masehi, Habib Muhammad bin Husain al-Aidrus meninggalkan dunia yang fana ini.
namun cahaya dan jasa beliau senantiasa membekas pada setiap hati pecintanya. Beliau dimakamkan di Pegirian, Surabaya, berdampingan dengan makam pamannya Habib Mustafa Al-Aidrus. Meskipun jasadnya telah tiada, namun tak sepi para pengunjung yang ingin mendapatkan barokah dengan menziarahinya. Begitulah untayan indah dari cahayanya.